Salut mes loulous, ça fait longtemps que j'ai pas fait une vidéo. On a passé un hiver assez rude et beaucoup d'intempéries. Alors un été avec les incendies, plus l'hiver avec la tempête, ça fait 3 mois, plus de 3 mois que on avait une tempête, des vents violents, de la pluie et tout ça. Donc voilà pourquoi j'ai pas fait de vidéo. Bon là aujourd'hui je me mets au travail. Avec l'hiver qu'on a passé, on a eu très froid, il a fallu que j'aille récupérer, tronçonner, vous voyez tout le bois qui est là, dans mes terrains. Et maintenant, vous voyez, il faut que je le tronçonne, puis après il faut que je le casse, pour pouvoir le mettre à sécher pour l'hiver prochain, ou dans 2 ans, le temps que ça sèche. C'est priorité, c'est du sapin. C'est un bois qui est assez dur quand même, mais c'est bien pour la cheminée aussi. Bon, c'est du gros, hein. C'est moi qui l'ai coupé, qui a coupé les arbres. Il y en a qui sont tombés avec la tempête, hein. Donc je récupère, et puis je vais m'en servir. Donc là, je vais démarrer ma tronçonneuse. Vous allez voir comment je fais pour couper tout ça. C'est du travail, hein. Mais j'aime bien ça. Bon, mes loulous, je vais démarrer ma tronçonneuse. Commencer à couper, j'en ai pas mal. Couper en deux, vous voyez. Coupe en deux. Et après je le casse. Parce que là c'est trop grand pour rentrer dans la cheminée. Et après je le casse, mais je vous ferai voir. Je vais démarrer la tronçonneuse. Il est dur.
fois je mets le bout de bois comme ça. Je me disais que je tape la lame de ma scie par terre, il y a des cailloux, ça casse la chaîne. Donc voilà pourquoi je mets des bouts de bois en dessous, c'est pratique. Bon, c'est un petit coup à prendre. Et puis là, je vais finir, il m'en reste 2, 4. Et puis après, je filme. Enfin, je vous filme, pardon. Je vais casser le bois. Je vais voir comment je fais, parce que moi je le fais à l'ancienne. Je préfère le faire au couteau et à la masse. Parce que avec la hache, soi-disant peut-être ça va plus vite, mais il faut bien viser. Ce que je préfère avec mon couteau, bap, je tape, et je le casse comme je veux. Je vous montre ça. Quelque chose que j'ai oublié quand je vous ai fait voir la vidéo pour tronçonner le bois. Excusez-moi, il y a ma fifi qui m'embête, qui m'empêche de se filmer. J'avais pas mis de gants et j'avais pas mis de lunettes de protection. Faut jamais travailler comme ça. On se croit toujours très grand, mais un accident est vite arrivé. Et ça, c'est pas bien de ma part. Alors surtout, mettre des gants, des lunettes de sécurité. On ne sait pas ce qui peut arriver. Hein. Bon. Allez, à plus tard. C'est pas facile avec ma fille. Hein. Bon, mes loulous, j'ai fini de tronçonner le bois et tout ça. Maintenant, il va falloir que je le casse. Mais ça sera une prochaine vidéo pour que je fasse pas tout ensemble, quoi. Là, déjà, vous avez vu la vidéo, comment tronçonner. Et après, d'ici 2-3 jours, je vais faire la vidéo pour vous faire voir comment je l'ai cassé, parce que je l'ai déjà fait. Mais voilà, c'était pour reprendre un peu les vidéos sur YouTube. Alors surtout, n'oubliez pas de vous abonner, ça me ferait plaisir. Et puis des petits likes. Et puis vous pouvez laisser les commentaires maintenant. J'ai mis de quoi laisser les commentaires. Et je prends tout commentaire. Hein. Bon, mes loulous, à la prochaine vidéo bientôt. Ça sera rapidement comment on casse le bois. Allez, ciao, ciao, ciao.